Praise the Lord, hallelujah. Sob bi bhal ase koi kena bisas rakhi di ase. Aji bi moi ekta message loi kena ahi ase, ekta sharing ekta loi kena ahi ase. Etu toh lamba hobo pare, hoile bi adha adhi huni ase koile toh kun para bi aman thik para bujibole naparibo. Etu karne first to last tak hunibi de koina first ke etu humble request kuri ase. Ki loi kena ahi ase koile toh, moi aji ekta ena kobole mon howa toh koile, bishi manu moikhan Isor laga God message kotha aha time te, nohoile ba bi etu eneka na, God message eneka Isor laga manu khan ba eneka lui kena aha time te, alag alag manu khan para comments bishi kuri de. Mane, bishi manu para nohoi, 100 ke 97 manu tu bhal ase de. Hoile bi kuntu ekta duita na, etu khan tu moi, etu tu aman te moi ke he dia laga kotha nohoi. Moikhan bi sai thaki na, alag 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 para Isor la kotha koa bi aman ekdam accept para moikhan eneka lui na sai do na. To etu time te text khan ke dikhi na, aro moi lote bi eneka di kena ase na. Aro kunuba manu khan para video ke koi kena ase, Isor to, kile Isor laga manu khan to bia bia he di thaki na, bia bia warning laga he kile kotha koi, bhal bi blessing pabo laga bi koi kena ase, koi kena bi ahibi na, eneka koi na. Aro kunba manu ba ekta text moi ke bi di kena ase. Isor ba tu kitia bi warning na di, eneka na. Tu moi aji moi kobole mon ase na. Etu warning laga kotha tu moikhan para ini andas ke misa misi kotha kurise koile tu Isor ba bi moikhan ke maribo de. Tai ba nakoa laga kotha koi ase koile tu Isor ba bi moikhan ke maribo. Etu Isor laga kotha tu aman bishi bhoi khabo laga kotha ekta ase de. To manu hala chira kura bi hunibo pare. Moi to video banabole to ekdam thanda jaga napai de, bishi dukh ase. Rasta ke up down ena ase, rasta osor te ghor thaka para na. To moikhan ketia Amos chapter 8 verse 2 ke sabi na, tate bi warning di kena ase to. Cho, etia to God pra moikhan logor te na, God pra etu Amos logor te dikhai dia laga, etu koi dia, Amos logor te koi dia, Amos logor te bujai dia laga dikhi pai ase. Etia to moi laga bacha khan, moi laga bacha Israel manu khan logor ke tu tai tu khong pai jai ase na. Etia tu moi laga bacha khan Israel manu pari ase to. Etia tu moi laga bacha khan, moi laga bacha, moi laga manu na, moi laga manu Israel manu khan logor te moi kitu punishment dibole moi ready kuri na ase. Etia tu moi la mon tu putili na kuribo. Moi tahan ke kitu punishment dibo, di dibo. Etia tu tahan tu khotam hobole laga, harabo laga time punji ase, eneka yate bi warning na. Kile, bhal manu khan ke to warning na di to. Hoile bi kun manu tai laga kotha na mane na, etu khan karne warning dia ase to de. Aro sabi, verse 7 te bi moikhan dikhibole pare ase. Moi Bible khan English pa likhi na dikhai dia ase, tate bhal pa puribole paribo de. Moi bishi mihin pra koi thakibole naparibo. Kile, bishi lamba hoile to manu iman sa ashi hoi jabo, adha adhi kotha huni kena aro na puja hoi jabo. Etu karne moi olop short short tara tari koi ase. Verse 7 te bi koi ase to, kun manu pra etia to bia kam tu kuri ase na, etu khan logor te tai etia to commitment ekta loi loise koa ase to. Israel manu, Israel laga God pra kotha kuri ase, etia to tai commitment ekta loise. To etia loa laga commitment tu bhal wala nohoi. Cho, moi verse to English pa likhi na photai di ase na, dikhai di ase. Bhal commitment nohoi kena etia tu moi khan pra kiman bia kam kuri kena ase, etu to tai kitia bi napahoribo, ena koise to na. Iman kun manu pra, kiman jun manu pra bia kam kuri kena ase, etu khan tu moi kitia bi napahoribo na. Eneka yate bi warning dia laga moikhan dikhi pai ase to verse 7 te de. To tai laga kotha namana manu khan karne warning di thaka ase to. Apni bhal manu hoile apni ke bikhabole kam nai. Apni aru moi bhal thakise koile bhal ase na. To kun manu tai laga icha te nathaka pra tai warning dia laga kotha man dikhi ase to. To etu warning kotha huna time te apni moi to mon putili hobo thaka jaga to, etu moikhan YouTube platform te aha to manu laga text bia logor te jhagara kuribole nahoile ekta kiba kuribole aha nohoi. Hoile bi alag alag jaga corner corner ke Isor laga kotha ke phuk pe asa kin thaka khan ahibole mon hoile bi kineka khorabole napara khan karne moikhan laga etu YouTube platform pra Ekjon manu hoile bi bachai dibo niki koina moikhan ena khola ase. Jhagara kuribole karne, biya kuribole karne khola bi nohoi na. Moi bishi khushi paise. Joa 2024 na 25 ase ena te lineman khan nimite Isor para moi ke ekta message pohchai dise. Etu moi saki karne moi koi dise. Etu time te kunuba manu khan, aya, etu saki huni kena aman toh mon chest hoise de. Moikhan lineman khan toh etia toh hodai pray kuri kena moikhan la bosti laga, moikhan la area toh enakai jai ase de laga saki hunise na. Enika chest hobo thaka puli toh aman toh biya phale aman ena nalobi de koina moi etu bi koi dia ase de. Aro ki dia? Cho, Genesis chapter 3, verse 16 te bi sabi to. Adam aro Eve para galti kurise to. Kintu plum nakhabi koa ase, khaise. Kuntu jaga nathuribi koise, thurise. Kuntu nakhabi koise, khaise to. Etu karne maiki khan moikhan logore Genesis chapter 3 verse 16 te maiki khan moikhan lote kitu punishment dise. Maiki logore koise, "Oh maiki, apuni bacha thaka time te ako bishi bishi apuni tu dukh pabo na. Ketia apuni ke bacha thaka jaga te bacha tu thaki jabo, etu time te aro apuni ke bishi dukh dukh log pabo," ena koise. Aro verse 19 te mota khan logore ki koise? Apuni tu mati para loi kena mati para bunaise. To apuni la life tu mati karne nohoa, life tu mati karne hoi kena naja tak apuni laga face te bosna giri kena bosna olai kena apuni khabole paribo, ena koise to. De, ako apuni mati para bunaise, mati karne hoi jabo, ena koise to. Sabi, mota khan nichu la maiki bacha ke palibole, society khan karne kiman bosna na ola tak khabole napai kena kiman dukh kuri na. To verse 22, 23 ke bi sabi na. Moi shortcut te moikhan bujibole bagan koi ase de. Adam aro Eve logor ke toh bhal farm ekta jaga te na, bosna na olai kena khabole jaga rakhisile toh. Hoile bi tai laga God laga kotha na mani na galti kura karne etu bhal garden ekta para bi khetai di ase toh na. Jabi, etia toh moi laga bagan te nathakibi, eneka khetai dise toh. Toh eneka galti nakura manu khan karne toh warning nahoi. Hoile bi kun manu para tai laga kotha namani, etu manu ke toh dukh, etu manu ke punishment, etu manu ke warning hi warning ase de koina moi shortcut te eneka olop eneka koi di ase. Aro Matthew chapter te bi aro moikhan ekbar sabo de. Bishi ase, Bible ke saise koile toh New Testament and Old Testament te sa time ke blessing kotha bi ase. Blessing kotha toh kun karne? Bhal manu khan karne blessing kotha ase toh na. Thik thak thaka khan manu karne toh bhal shanti kotha ase toh. Hoile bi thik nathaka manu khan karne toh warning, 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 bhoi khabo laga asurit asurit bishi ase de koi kena. Etu karne, hey, etu manu khan toh kile Isor manu khan ke eneka, Isor manu khan toh kile bia bia hai koi, eneka kile kuri koina manu ke condemn nakura ke apni bi bisasi ekta Christian manu ekta ase koile toh na, first toh Bible toh Old Testament and New Testament study kuribi na. Ena hole apni mon di bujibo, ena hole apni manu ke complain nakuribo, manu laga bia khisa nakobo na, eneka hoi jabo toh. Toh Matthew chapter 3 verse 10 te bi sabi na. Kuti nathura laga ghas tu koile tai root pra hoi kena axe pra kati dibo, ako chui ke cholabo, ena koi ase toh. Moi shortcut shortcut te gota gota pra moi kotha kuri ase de. Kile koile toh YouTube bishi lamba, video lamba hoi jabo na, etu karne shortcut te. Etu karne apni khan puri kena bujibole dibi koina moi verse khan Bible likhi likhi nai moi photai di ase, aro kotha toh moi short te koi ase. Kuti nathura ghas toh kati dibo koa ase toh. Etu toh manu, ghas te koa nohoi toh, manu thik nohoa manu toh koile tai laga icha nohoa khan ke toh punishment na dukh dibo laga moikhan dikhi pai ase toh. Aro verse 12 te bi ki koi ase? Bhal dhan, khabo laga chawal bhal dhan thaka toh store te rakhibole, store toh ekdam sapha kurina tai ready kurina rakhi ase. Kintu khabo laga chawal nathaka khali dhan tu koile na, moikhan la kotha pa on koi de. Tola koina ki koi? Tai laga hat te, malik la hat te tola thuri kena ase. Aro etu tola ke dhan eneka tai eneka hila time te, bia bia chawal nathaka laga, chamra ekala thaka la dhan toh hawa te sob uri na giribo toh na. Etu toh jama kuri kena kitia bi namuta laga jui te jolai dibo. Bhal bhal toh tai laga store te lobo koise toh. Bhal manu khan toh, Isor laga icha te thaka manu khan karne toh sokor pabo na, salvation pabo. Kun manu tai laga icha te nai, kitia bi namuta laga norok jui te jabo laga etu dikhi ase. Etu karne moi iman te aji laga sharing tu moi eman te khotam hoi ase. Etu karne moi kobole mon hwa tu, eman dangor manu khan na, etia tu nichu laga bacha ke, "Hey, manu ke jhagara na kuribi, manu ke ena na kuribi," koina samjhabola time te, eman eman dangor manu khan media te manu ke complain kuribo, jhagara kuribo na, nichu la bacha pa kineka sabo? Aji apuni etu Isor laga atma kotha koa manu khan te text bia bia likhi di condemn kuri bia bia na, kali apni la joga te atma ahibo pare to. Kali apni la joga te, aji apni pra atma, Holy Spirit atma ke khin lagi kena kotha koi thaka manu khan, apni pra manu ke khinua nohoi to, etu to Isor ke insult kura ase to. Manu ke insult kura nohoi, Isor ke insult kura ase de. Aji apni manu ke eneka atma manu ke bia bia kotha koi thaka to kali poso apni laga bacha hobo pare to de. Etu dunia to na round kuri na pungji jai de. Kun manu bi harai na thaka manu harai kena na thakibo. Round hoi jai dunia to. Etu karne age piche jani kena aman kotha kuribo na. Ek din apni bi Isor ke bisari kena, nohole ki jane apni ke hi atma bi ahibo pare to. Aro Bible te koise to, alag laga pap galti kura to tai na maaf di dibo na, tai ke maaf, mahan kneel down kuri na, humble kurina tai ke bisari na ase koile to, tai ke humble bisari na thaka manu khan sob ke to tai maaf dibo. Hoile bi maaf dibole na para to ekta ase. Tai laga Holy Spirit ke accept na kuri kena, Holy Spirit bhal atma laga opor te condemn kuri na hangsi na thaka khan karne to century to century maaf dibole na paribo ena koise. Etu karne nichu laga bacha khan ke morom ase koile to apni alag alag dangor pap kam kurile bi morom pra Isor pra nakoa ke koi thakile bi moi ke tai ke Isor pra action kuribo to. To atma pra Isor pra ena koi ase, ena koi ase koi kena etu God message khan koa time te text bia kuri kena, text bia photai kena, nahole condemn kuri kena ena na kuri lobi na. Apni khan eneka thaka la life khan ke morom howa pra moi etu aji etu to, etu kotha loi kena moi eneka ahi ase. Etu karne apni nichu la bacha la bacha khan tak century tak apni laga jat, apni laga family bhitor tak jai kena morom kuribi. Etu pra alag alag dangor galti pap kam kurile bi morom pra Isor laga naam te, Isor pra ena dikhai ase, ena koi ase koa laga etu atma kotha ke condemn kurina, insult kuri kena text to na kuri lobi. Apni ke Isor pra eman talent dina likha pura hua to manu ke text bia likhi thakibole karne talent dia nohoi to. Apni ke eman para laga bhal dimag dia tu koile manu ke condemn kurina video banai thakibole karne dia laga nohoi to na. Etu karne moikhan sob bi Isor pra dia laga alag alag Isor pra eman bhal pra talent dia laga tu misa misi ke aman ena use na kuribo. Isor pra dia apni ke likha pura kuribole dia, apni ke bhal wisdom dia tu bhal line te use kuribo de koina.